Jadi banyak selawat, Quran, istighfar. Itu ulamun hendak mencapai nang hati itu dingin. Nah, sepanang turun. Nomor 5 wiridan. Nah, nomor 6. Nah, itu. Orang yang di rumah kita ini mendukung lawan kita. Jangan ada orang di rumah nang menambah sakit pikiran kita. Samunyaan nang di rumah ini loco-loco. Nah, ya kabini bisi 3 bamado. Kata 3-nya itu saiya sakata mahibur kita. Ini nomor 6 ya. Nang menulungi supaya kita dingin hati. Cukup menurut di dalam beberapa kitab 6 macam itu dikumpulkan. Insya Allah sifat sabar tadi, dingin hati tadi tercapai. Tapi kalau sebaliknya, ulun buliki pulanglah, minuman panas, makanan panas, ya kajamu nang panas, makanan kambing nang hidup. Nang bararagi artinya tak panas, guring dikurangi pulang dari 6 jam, wiridan zikir aja abang mata. Nah, begitu pulang orang nang di rumah pulang di rumah nah, pulang masing-masingnya pulang sikong marangot, sikong menceleng, sikong membari burit. Kalinya membari nang membukakan pang, artinya kada menghadapi itu orang di rumah, kada mendukung orang di rumah ini. Macam apa kita hendak dingin hati? Ini usaha ya, usaha. Lamun sobar dikatakan akhlak. Karena kalau sobar dikatakan akhlak, menurut tasawuf setiap akhlak kau diusahai. Tapi kalau tobiat, yaitu taturunan. Tobiat itu taturunan. Coba kalau banyak ulun handaki di sini gula, rasanya apa banyak tuh? Manis. Diambil setetes, diambil setetes, hendak kailat. Napa rasanya nang setetesnya? Ada gula, ada manis. Jadi berarti tetesan daripada manis ada mengandung manis. Jadi ngarannya penyakit kencing manis keturunan. Nah, lamun di sini nah banyunya panas, ambil setitik, andak kailat, napa rasanya? Panas. Itu ngarannya keturunan penyarikan. Jadi lamun sudah umanya penyarikan, abahnya pemarah, anaknya pemarah dan penyarikan. Ini tobeat, lain pada akhlak. Kalau akhlak tadi kawa makanan yang dingin-dingin, minuman dingin bisa tercapai sabar. Tapi kalau tobeatnya memang kada penyabar, taturunan kada penyabar, itu Tuhan aja lagi nang mengobatinya, nang merubah Tuhan aja lagi. Usaha ikhtiar kada jalan lagi. Lamun keduanya pang, umanya penyarikan, abahnya penyarikan, anaknya penyarikan lawan pemarah, ya Allah. Lalu anaknya makanan pulang nang panas-panas, minuman nang panas, pulang wirid nang panas, begitu pulang rumah tangganya pulang panas juga pulang, duit pulang kada tapi ada, awak pulang garing, napa ada pian, kada ada kisah lagi nang sabar nito hilang lalu pula warga kena nang asal baelang ampih baelang sudah
lalu datang aja lon parang gaya nyawa kada maelang ilon unda lagi lah membari supan aja nyawa mun sudah kula warga kada beelang sama lon membawai orang jauh-jauh ampi beelang juga napa nyawa ini membekot unda kah hendak membawai orang lain kah membekot unda hah ingat kah nyawa di kampung sini kada yang paling jaga selain daripada malih nah rusak bana rusak sudah rusak setiap pekerjaan Allah Ta'ala pasti ada hikmah arti hikmah sirrul fi'li rahasia perbuatan setiap rahasia pasti itu disayangi hati-hati nyawa jangan sampai terungkap ini rahasia artinya sangat disayangi jadi setiap perbuatan Allah ada mengandung hikmah ada mengandung nang paling bagus di dalamnya nah nang jadi pula wargane asal baparak asal mahadap berubah menjadi bajauh menjadi bapaling ada nang baelang membawa berita nang menambah sakit hati ditambah lagi mintuha ipar maruai jiran anu murid mbah itu pulang kepatuhan nang urang kampung luar limbah itu pejabat pulang sabar aja sebab samunyaan kejadian ini akibatnya baik Mbah macam apa kita menghadapinya ya sabar tadi Pak nah fa innaka tara min haula'i fi ghalibil ahwali ma la yasurruka karena bahwasanya engkau merasa dan melihat dan mendengar dari orang yang disebut di atas tadi kula warga mintuha ipar maruai tatangga kawal sepergaulan kepatuhan nang kada sekampung dan pemerintah pada kebanyakan hal mereka itu adalah membawa sesuatu yang tidak ada menyenangkan ia akan hati engkau. Jelaskah tulisannya berataan sama aja kalau nah disinilah duduknya wahai nang mendengar berataan terutama orang nang sarumah lawan akun nang di dalam kitab karangan Imam Ghazali yang bernama Minhajul Abidin ujar sidin di situ fatishin nas tajidhum aqarib kalau ikan mau memeriksa manusia nang di zaman wayah ini niscaya kada lain-lainnya sama lawan kala jangking gawiannya menggapit apabila digapit kala adalah orang yang nyaman ada nang membawa berita nang kada nyaman telinga kita nang digapitnya ada nang beegal di hadapan kita mata nang digapitnya ada nang anu tangannya mengibit kita nah itu ada nang anu dibiarakannya kita kada dibantu-bantunya kita baik awak kada membantu atau kada membantu lawan amplok dibiarakannya sekali kita kada diheradinya itu nang kaya itulah jasidin ghalibil ahwal memang sudah kebanyakannya hal-hal manusia yaitu pula warga kita tadi lawan mintuha kita ipar maruai tatangga kawal sepergaulan urang nang patuh tapi kada sekampung dan pejabat nangka itulah sudah gawiannya nang banyak hingganya malaya seru
nang menambah sulitnya kita aja. Sedikit benar di antara mereka nang menghilangkan kesulitan kita. Nang kebanyakannya membawa masalah. Nang kebanyakannya membawa masalah. Mbah macam apa? Dibuli kisidin pulang sesudah wa alaika bisobri. Faf'al anta ma'ahum ma la yadurruka bal yazidu fi rif'ati qadrika. Maka hendaklah engkau berbuat serta mereka itu akan perbuatan yang tidak menyakitkan diri engkau. Jadi jangan sampai kita disakiti oleh orang-orang yang tadi. Nah, macam apa? Hadang dulu. Bal yazidu fi rif'ati qadrika. Bahkan engkau berbuat terhadap mereka perbuatan yang menambah tingginya martabat engkau di sisi Allah. Nah, apa perbuatan itu? Iya nang dahulu tadi wa alaika bisobri, sabar. Hati kita dingin, muntung kita jangan bapander. Apabila hati panas, muntung kita bamamai, maka awak kita diganggu oleh orang yang di atas tadi. Maka banyak yang di atas tadi. Kula lamun kita pander nang kada baik, kula kita mengganggu badan kita. Nang dijaga jangan sampai ya durruka awak kita berbahaya. Mintuha ipar marwah jangan sampai menyakiti badan kita. Dan samunyaan yang lainnya dari jiran dan lain-lainnya itu tadi. Yaitu hati kita dingin dan muntung kita berdiam. Yakin-yakin ini ada kebaikannya di hari yang akan datang. Setiap perbuatan Allah pasti ada hikmahnya. Jadi biar aja sudah. Nang bajauh, inya bajauh, biar inya bajauh rana. Nang kada mahadap, biarkannya kada mahadap. Nang datang pahlawan kita membawa berita nang kita itu tak ungut. Nah ini nang dijaganya berdiam-diam aja muntung. Hati dijaga dingin-dingin aja. Jangan nyawa nih sekali datang bepander nang menambah unda sakit hati. Tahu kanya utak unda sudah hibak, mikirakan bini nang tiga ini aja nah. Nang ngarannya aja nang bertiga ini sudah kada sama. Apalagi akhlaknya, nyawa pulang datang membawa pander nang bertambah pulang pikiran unda. Bilang kada utak ini. Nah jangan kayak itu, jangan. Seorang sudah pikiran memikirkan nang rumah tangga aja sudah nah bilang kada kesal lagi ya. Datang pulang orang membawa berita nang menambahi sakit. Sabar aja, sabar. Khususon al-asyirat. Apalagi nang datang tadi, nang membawa berita tadi, pas pulang kula warga nang parah. Wal akroba fal akroba. Kemudian nang parah, kemudian nang parah. Artinya bertiga. Nang datang nang kula warga parah aja bertiga orangnya sapakat memenderatan nang penderannya itu menambahi sakitnya pikiran kita, padahal kita sudah memikirkan rumah tangga ini jangan pecah kepala. Nah macam apa? Muntung jangan berpandai, hati jangan panas. Min lahmatin nasab bayannya, yaitu daripada nangsa daging keturunan. Lalu aturan agama
menurut beberapa hadis terhadap kita dengan keluarga. Macam apa? Dangari berataan, fa in istata'tal muzawarata dunal mujawarati faf'al. Maka jika engkau kuasa bajauh-jauhan rumah daripada keluarga. Diulangi, jikalau engkau kuasa rumah jangan baparakan lawan keluarga. Paham ke saudara? Pahamkah? Dunal mujawarah, jangan baparakan rumah dengan keluarga. Padahal yang tadi sudah cukup aja. Lamun ikam kawa bajauh rumah dari keluarga sudah cukup aja. Ditambah pulang jangan baparakan. Ini nambah kuat. Lamun kawan kayak itu artinya kita ada duit untuk berpindah. Ya kalau arti kuasa itu kan ada duit untuk berpindah, bajauh rumah dari keluarga. Macam apa? Hendaklah ikam melaksanakan. Kenapa? Karena apabila keluarga batatai rumah, lalu inya lawan kita kada menjangguki, inya kada meelangi, sakit hatinya tuh ngalih benar. Lantaran musuh baparakan. Nah, lamun musuh bajauh rumahnya, kanyaman sedikit. Lamun api baparakan ngalih, lamun jauh dari api biar paham. Pahamlah. Orang perang, ya kan? Di mana misalnya di Pakistan, nah, kita bisa kumpul kan kada masalah. Coba lamun kita di India, batatai lawan Pakistan kada nyaman. Itu contoh negara. Nangka itu jua lawan keluarga, lawan ipar marwai, lawan mintuha, lawan mintuha, lawan mintuha 3 kali sudah, lawan mintuha 4, lawan mintuha 5. Lamun kawa jangan batate gawi. Ini kitab. Karena bahayanya lebih berat kalau batate. Ini kitab dah. Lamun kalau percaya biar non kitab ini itu jual kitab sidin lalu difotokopi, cari kitab yang lain. Kalau pindah balain lawan nang ulun fotokopi akan. Ipian menyuruh ulun nangka itu jangan baparakan kalau kawa jauh-jauhan aja lawan keluarga, lawan mintuha tadi jangan baparakan rumah. Kenapa? Fabihada waradal hadis. Dengan yang aku suruh itulah menurut perintah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa warada aidan, ada lagi hadisnya. Ijtanibu majalisal asyirah. Ingat situ hadisnya. Jauhkan dirimu daripada dudukan dengan keluarga. Jadi lamun hendak dudukan, jangan lawan keluarga dudukan. Karena kena ada di antara keluarga bapander nang kada nyaman, lalu kita membalas takalahi. Apalagi keluarga nang dudukan nenek, nang bapander kada nyaman nenek, pangkatnya tak ke bawah pada kita. Misalnya ading dudukan lawan ading. Lalu ading bapander lawan kita nang kada nyaman. Nyawa anam pada unda ganti abang lawan umat, teganya nyawa bapander itu lawan unda. Kada tahu kalau malih artinya penjaganya. Nah, itu bahayanya menurut hadis yang kedua, ijtanibu majalisal asyirah.
Jadi apabila ada tuan guru tah lawan orang halat orang jauh rami lawan kula warga pindah tak kurang raminya memang ada hadisnya. Nah lamun lawan orang halat kita dudukan kada lawan kula warga tadi lalu orang halat tadi bepandan nang kada nyaman lawan kita, insya Allah kita berpikir dulu mun aku lawan nek inya bakaris aku kada, nah kada jadi kita melawan. Tapi lamun kula warga apalagi kita merasa taharat pada inya bisa melawan. Lamun non orang mun aku lawan ini orang nenek inya bisi benua 5 kan berpikir. Nah jadi andai kata jua hendak dudukan lebih baik dari lawan orang nang halat daripada lawan kula warga. Ini hadis nang kedua. Nang tadi lawan kula warga, lawan mintuha, lamun kawa jangan batate rumah. Bajauh sedikit. Fa in bulita bil muzahamah. Jikalau engkau diuji oleh Allah bil muzahamah dengan berdekatan rumah. Macam apa lamun sudah terjadi taparak rumah dan ini hukumnya bala. Apa arti bala? Kada kawa mencari jalan untuk berpindah. Itu artinya bulita bil muzahamah, kita kada sanggup hendak bajauh, kada ada ongkosnya macam-macam. Dunal murahamah. Nah, sudah kita itu berdekatan rumah, tapi kula warga tadi tiada mengasih sayangi lawan kita. Nah ini baratnya batatai lawan orang yang di atas, yang disebut di atas tadi rumah. Tapi inya kada mengasihi kita, menolongi awak kada, menolongi duit kada, lulu dua gua, maka kita kada kawa hendak bajauh nih, kada kawan tetap betatai juga rumah. Sedangkan inya nang kayak ini lawan kita, siang malam kita sakit hati aja. Macam apa? Fa'alaika thumma alaika bisabri. Maka sekali lagi engkau hendaklah bersabar. Selain dari bersabar ditambah lagi wahuwal ilmu, yaitu jangan menyariki anizzalat dari segala kegelinciran mereka itu nang batatai lawan kita tadi. Wal afwu anil azarat, nang kedua ampuni dari segala kekhilafan mereka itu, waluzumul mudarat, dan malazimi memberi duit berbuat baik. Jadi kita jangan duit beri, padahal inya nek awak kada menolong, napa-napa kada ada membantu, tapi kita jangan memutus. Amplop kirim terus. Ya Allah, ngalih bener sekalinya orang hidup nang betatai-tatai rumah. Watarkul mumarat, jangan memusuhi. Wal mubarat, jangan berbuat jahat. Sampat aja kama nulis maknanya tak. Lamun kada sampat berarti ulun kurang galai. Terpaksa ulun balagu nang kaya urang namanya nyambat intalo panjang. Urang mana ya intalo? Rasanya rasa sedang aja panggalainya nih, asa sampat aja pang mendabit maknanya. Syi'ran, dangari syair nang ini. Madum tahayyan fadarin nasa kullahumu, fa innama anta fi daril mudarati. Man yudra daro
wa man lam yadri sawfa yara amma qalilin qorinan lin nadamati. Madum tahayya, selama ikam masih hidup, fadarin nasa kullahum, maka bersifat lemah lembutlah engkau akan seluruh manusia. Fa innama anta fi daril mudarati, maka bahwasanya engkau di dunia ini adalah di tempatnya bersifat lemah lembut. Man yadri, siapa bersifat salah atau membaca man yudra, barang siapa dilembuti, barang siapa dilambuti. Misalnya guru usuk talawan ulun lembut, jadi ngarannya ulun ini yudra, dilembuti. Barang siapa dilembuti, guru usuk lembut lawan ulun, berarti ulun ini yudra, dilembuti oleh guru usuk. Macam apa ulun? Daro, niscaya ia bersifat membalas dengan lembut. Kalau guru usuk lembut lawan ulun, mesti ulun membalas lembut juga. Nah, oleh sebab itu ujar Sidin, selama masih hidup ikam bersifat lembut lawan siapa aja. Niscaya orang lawan ikam lembut juga. Lamun kita lawan orang kasar, orang membalas kasar juga. Man yudra daro wa man lam yadri, siapa-siapa yang tiada bersifat lembut, saufa yara, lagi akan ia melihat, amma qalilin, kadalawas, qorinan, akan kawal, lin nadamati, nang membawa segala macam penyesalan. Jadi apabila kada bersifat lembut, niscaya banyak orang nang membawa lawan kita, nang menyesalkan kita. Banyak penyesalan karena jadinya apabila kita bersifat kasar. Coba ya, bini 3, lawan nang pertama kita kasar, nang pertama kada maulahkan banyak. Lawan nang patangahan kita kasar pulang, nang patangahan kada maulahkan mie goreng. Jadi banyak kada mie goreng kada. Lawan nang ketiga kita kasar, nang ketiga pulang inya kada ada di rumah. Napa ada parut lapar, burung kelaparan. Gara-gara kita bersifat kasar. Coba lamun lawan bini pertama lembut, lawan nang patangahan lembut, lawan nang ketiga lembut, lalu bapikirnya bata 3, berhubung ulun nang batiga ini orang kampung, jadi ulun nak mencariakan lampian pulang nang keempat kurang kota, yaitu artis nang. Kenapa tertawa berdahulu lah, ya alam ulun. Banuman lagi berjualan sudah payuk, lawan artis nang si mancung hidung. Pokoknya kalau kita lembut banyak bisi kawan, kalau kita kasar banyak bisi lawan. Itu tah keringkasan daripada syair nang ini. Madum tahayyan padarin nasa kullahum fa'in nama anta fi daril mudarati, man yud qadara wa man lam yad sawfa yara amma qalilin qarinan lin nadamati, mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'ilun. Paham bahasa pinta bahar napa namanya bahar laut. Wa idza balagha an insanin amrun
apabila sampai kepada engkau dari manusia amrun oleh sesuatu perkara, au nukila, itu amrun lah jadi fa'il balagha. Lalu au nukila itu alif lawan wa jauh hendakannya lah, iya benar amron lah, padahal amron. Au nukila atau disampaikan urang kepada engkau minhu daripada si manusia tadi, qaulun ada penderan, berarti ada orang datang ke kita memenderakan lawan kita, pender orang lain, padahal nang sampai ke telinga kita ini tadi mimma yu'dika, daripada penderan nang menyakiti kita, au yunakisuka, atau panderan itu menjadi penghinaan lawan kita. Macam apa kita? Macam apa kita? Ini kisahnya orang menyampaikan lawan kita sesuatu penderan nang menyakitkan kita atau penderan nang menghinakan kita. Kita seorang mendengar atau orang nang baelang kayak kita menyampaikan bahwa si anu menyambat pian ini kan inya pada antara ngaranya sama aja tak dua macam deh. Pokoknya nang kita dengar ini kata-kata nang menyakiti kita atau menghina akan kita, macam apa adab kita di dalam wasiat ini. Fala tubadir ilal mukafahati wa suduril mujabati min ghairi tasabbutin, maka janganlah engkau bersegera kepada membalas dan menimbulkan hubungan ranggang. Fala tubadir, janganlah engkau bersegera ilal mukaafati kepada membalas, wasuduril mujafati dan menimbulkan ranggang hubungan. Nang dijaga jangan sampai orang nang menyambati kita itu kita baranggang hubungan. Baik langsung inya bepandar ulun kedekat tujuan pian umpama itu, atau ada orang menyambati pian ini sama aja lah. Lawan orang yang menyambati kita tadi, jangan kita memutus hubungan. Lamun nang datang ini kan ini menyampaikan benar aja, kada terlibat ini. Nah, lamun nang datang ini langsung berhadapan dengan kita, ulun kedekat tujuan pian, misalnya. Nah, macam apa? Jangan kita balas dan jangan sampai hubungan kita putus. Ya Allah, beratnya hidup di dunia. Min ghairi tasabbutin, apabila dengan ketiadaan mengetahui nang sebenarnya dulu. Jadi harus diteliti dulu, berita itu diteliti. Kalau guru ulun melajari ulun, tapi dilajari ulun ini kan mengarang belajar, belum tentu lagi ulun nenek mau menurut ya lah. Nah, nang ulun kesan ini guru melajari, belum tentu ulun menurut guru melajari. Apabila terjadi orang menguyang-uyah ikan atau orang menyambat-nyambat ikan, minta
maka jadikanlah orang itu guru oleh ikan. Jelas ya? Karena kita ini hidup mesti mencari guru supaya kita ada yang memberi petunjuk. Guru kita itu dua. Pertama, guru nang biasa sudah dikenal. Nomor dua, musuh. Ya Allah, ulun waktu mendengar ini pian, guru nang kedua itu musuh, tak ungut. Lalu sidin melihat ulun tak ungut keterangannya bahwa musuh itu biasanya habis-habisan membuka aib kita. Satu pun aib kita kada bisa ditinggalnya. Nah, dengan adanya aib kita terbuka, sama lawan koreng-koreng kita dipadahkannya, kita berpikir untuk berobat. Seandainya kadada nang memadahkan koreng-koreng itu, kita akhirnya garing. Karena koreng kada ketahuan. Biasa nang tahu di koreng kita musuh. Nah, jadi ulun mengerti, alhamdulillah, bujur juga. Kalau kawal biasa jarang memadahkan aib kita, tapi kalau musuh habis-habisan malahan labih. Nang labihan itu keuntungan kita, kayak orang berdagang adalah labihannya kan keuntungan. Nah, itu. Nang pas-pasan keuntungan juga. Jadi syahidnya artinya nang jadi pembicaraan di sini, musuh itu guru menurut tasawuf. Dangarakan ya pian pender orang nang kada katujulon kita tak banyak bujurnya daripada salahnya. Nang salahnya tadi nang lalabihan benar aja itu tungarannya mah ada. Itu keuntungan aja tuh pahala kita. Inya memberi pahala lawan kita, dosa kita diambilnya kan keuntungan ngarannya. Nah, nang kebanyakannya dasar bujur juga. Dasar bujur juga. Nah, jadilah orang tak memadahkan keaiban kita, ngarannya orang tuh sayang lawan kita. Nah, nang kaya itu tasawuf tak, nang jadi orang tak bakar amat mati. Kalau musuh tak dianggapnya guru juga. Nang jadi bakar amat mati tak. Karena kata-kata musuh tadi memperbaiki lawan dirinya. Padahal si musuh tadi menyambat aib tadinya lantaran kasesarikan, tapi orang nang batasawuf inya mengambil kebaikannya. Fa innal ghaliba ala ghalibin nas fi hadzal zaman at-tazwir wal buhtan wa naqlu masyan duna mazan. Karena bahwasanya kebanyakan atas manusia-manusia sekarang di zaman ini at-tazwir wal buhtanu, yaitu tazwir. Kalau bahasa orang ini tazwir itu gosip, wal buhtan ma'ada. Nah itu. Jadi gosip tahu jak lu gosip? Nah, gosip artinya nang berita-berita nang kada sabujuran nyata. Wal buhtan ma ada benar aja. Wa naqlu masyan, nang kebanyakannya naqlu ini atop kepada tazwiru. At-tazwiru wal buhtanu wa naqlu masyan, dan membicarakan pembicaraan yang tidak menyenangkan hati kita. Duna mazan, tidak ada pembicaraan orang waya ini nang menyenangkan
menenangkan hati kita. Wa qad qala al-malikud dayyan yukhatibu ahlal iman. Sungguhnya Allah Ta'ala yang menjadi raja telah menyuruh akan orang-orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman, in ja'akum fasiqun, apabila datang kepada kamu orang-orang yang belum dikenal, binabain, membawa berita. Macam apa? Ini ada berita tapi dari orang yang belum dikenal. Lamun orang yang menyampaikan berita ini, kita tuh sudah kenal bahwa orang ini kawal sejati, ya kan? Nah, tentu beritanya kawal dipercaya. Lamun orang yang datang membawa berita lawan kita ini orangnya separuh-separuh, nah kada kawa diambil beritanya itu diterima. Lamun yang datang nih nyata-nyata orang yang sama sekali kita kada kenal, maka jangan kita dengari. Inya manusia ini lawan kita tiga, ada yang sudah kita kenal, ada yang masih belum kita kenal, ada yang separuh-separuh. Jadi harus tiga cara menghadapi. Hai orang yang beriman, apabila datang kepada kamu orang yang belum dikenal membawa satu berita, fatabayyanu ay sidqahu min kizbihi, hendaklah ikam cari kenyataan benar daripada dustanya si habar itu. Fatabayyanu sidqahu min kizbihi, menurut tafsir lah. Karena apabila kita kada dulu memeriksa berita itu, langsung menaguk, limbah mendengar berita langsung percaya. Nah, antusibu qauman bijahalatin ay khosyata antusibu qauman bisababi jahalatikum. Antusibu khosyata antusibu, karena ditakutkan bahwa kamu menyakiti qauman akan orang bijahalatin disebabkan ikam jahil. Kan kisahnya ada orang membawa berita nang kada nyaman lawan kita, langsung kita percaya, lalu kita sarik ke orang nang lain. Paham lah pianta? Ini misalnya si A datang ke kita menyampaikan berita bahwa si B menyambati pian ini, langsung kita percaya. Nah, niscaya kita menyakiti ke orang nang disampaikannya tadi. Oleh sebab itu Tuhan menyuruh kalau ikam beriman, hendaklah ikam teliti dulu. Bujurkah berita itu kadakah? Nah itu. Kalau kebanyakannya bijahalah. Nah ini. Coba dengarkan beratan. Kebanyakannya kita ini kada tahu. Sebenarnya sepatutnya apabila kita kada tahu itu bertakun. Ada bang berita nang kayak ini lah bujurkah? Kan bertakun. Ini kada ada berita ini bawa pian ini. Nah, itu ngarannya kita langsung maasi pander. Aturannya bertakun dulu. Bertakun dulu minta. Lamunnya memang ditakunakan bujur juga. Nah, hanya dimapa tindakan. Nah, enta. Lamunnya balainan, nah kada karena nangka banyak wayah ini pembicaraan nang wayah ini nang kebanyakan tuh mah ada itu nang kebanyakan wayah ini pender tuh kadang menyenangkan hati. Nah itu patus bihu apabila ikam langsung menaguk berita tadi.
lalu ikam musuhi ka orang lain gara-gara mendengar berita tadi, fatusbihu ay fatasiru, maka jadilah kamu alama fa'atum, atas perbuatan kamu nang tadi, yaitu nang antusibu tadi, nah itu nang mafa'atum nadimin, jawabnya fatusbihu nadimin, kena kamu menyesal karena tasariki orang nang kada mestinya lisariki gara-gara mendengar berita. Wa alaika bimujanabatir riya'i wal kibri wal ujbi wa su'idh dhanni bin nasi wal hasadi wal waswasi, dan lazimi oleh kamu, ini wasiat lagi, dengan menjauhkan diri daripada riya, wal kibri, merasa talabih pada orang lain pada bidang apa aja, wal ujbi, dan pulang merasa bangga dengan diri, baik rupa, baik keturunan, baik kepintaran, baik ibadah, baik ilmu, baik harta, baik apapun. Apabila bangga dengan diri, maka itu ngarannya ujub. Apabila merasa bisi kalabihan dari orang pintangan mana aja, itu ngarannya sombong. Apabila mengharapkan lawan nang makhluk, itu ngarannya riya. Maka engkau jangan mengharap makhluk, engkau jangan merasa labih, engkau jangan berbangga diri, wasu'idh dhanni bin nas, dan jangan melihat keaiban orang walaupun sedikit, wal hasad, dan janganlah mahiri lawan orang, wal waswas, dan jangan mendengar berita yang menjadikan sakit hati. Wal waswas, jangan mendengar berita yang menjadikan sakit hati. Fa inna hadhil akhlaq, karena pertama riya, dua takabur, tiga ujub, empat melihat aib kurang, lima iri dengki, enam sakit hati gara-gara mendengar berita. Nang enam macam ini adalah syaitaniyah, itu adalah tingkah lakunya setan. Setan itu riya, setan takabur, setan ujub, setan itu ketujuh melihat aib orang, setan itu ketujuh hiri, setan itu ketujuh menyakiti hati orang. Ammar riya'u, adapun riya, bi anta'mala amalan li ajlil khalqi, yaitu engkau beramal satu amalan, nah dorongannya karena makhluk. Bahwa maka riya itu syirkun, dosa nang kada diampuni. Kan minta kalau innallah la yaghfiru an yushraka bih, Allah kada mengampuni dosa syirik. Riya termasuk syirik. Bighairi syakkin, riya itu disebut syirik, tidak ada ragu-ragu. Jadi kalau beribadat itu jangan dorongannya makhluk, jangan. Wa nahika biha hamakatan an tusyrika ma'allah man la yanfa'u wa la yadur. Cukup kepada engkau biha, dengan sifat riya tadi, hamakatan, menunjukkan kebodohan, yaitu engkau menyekutukan Allah lawan makhluk nang kadada manfaat dan kadada mudarat.
makhluk ini ada dan kadadanya sama. Lamun Allah tetap ada dan memberi manfaat kepada kita. Kalau makhluk ini kadada memberi manfaat lalu lawan kita. Apa juga kita menghendaki orang nang kada kawa menulungi. Nang ulun kesa boloco bahari ada kalau julun tadi orang sembahyang rakaat pertama lillahi ta'ala, lagunya lagu sakaratul maut. Limbahnya rakaat kedua mintuha bangun Allahu Akbar jam itu Pak. Lalu belagu hatinya kenapa jadi belagu nang rakaat kedua? Mudah-mudahan mintuha memodali aku. Nah itu kan karena mintuha kalau tak sekali limbah tontong sembahyang mintuha menambah rakaat. Nah ujar mintuha dengan nama limambut. Ujar yang jadi imam tadi artinya iya juga cagarnya aku nah sekalinya nak jar pulang. Bagus banana kayak bacaan ikam tadi abah senang banget. Kada salah abah milih minanto. Bacaan bagus, suara bagus, balagu bisa. Nah sekarang nak kayak ikam abah suruh. Haraguakan kambing abah. Apa kabar? Apa kabar? Yuk. Ini makhluk ini biar kada kawa sekali diharap-harap. Inya kada kawa nolong. La mu'ina illallah. Jadi lamun kita tah ba'amal apakah harapan makhluk membalas jangan dilaksanakan. Kada ada harapan. Mun kita taba'amal niatan supaya inya membalas budi, sedangkan inya kada membalas, kita sarik akhirnya lawan makhluk apa. Banyaknya unda berbudi lawannya sudah itu ini kenapa nyawa kada tahu kisah kada berakal nyawa kada membalas kah? Apabila kada balas budi undannya lawan Tuhan kada syukur juga. Hadisnya ini hadis dibawa-bawa padahal hadis itu membantu nang sorong sarik. Jadi itu ngarannya riya tale maharap makhluk. Ma'annahu law alima annaka taqsiduhu bihadzal amal saqatta min ainihi. Ditambah lagi jikalau manusia nang ikam kehendak kita deh yaitu min tuha misalnya. Lah tahu min tuha nang bahwasanya si minantu tadi balagu sembahyang rakaat kedua minta modale apa akibatnya saqatta min ainihi ikam kadada harganya lagi di matanya ya pahabisannya dari disuruh silin maharagu kambing lamun kita pian kada bisa membeda-bedakan nang mana makhluk, nang mana Tuhan, belum bisa membedakan nang banyak di hati kita ini maharap makhluk tuh Bang. Matinya ujar guru Saman, jangan bapingkut di surban tuan guru. Jadi nang diharap itu Allah. Jadi lamun murid tabaharap tuan guru, sedangkan guru sudah madakan nyawa maharap Allah, jangan maharap unda. Lamun murid guru Saman maharap guru Saman, sedangkan sidin sudah bapadah, jangan bapingkot di surban tuan guru. Nang salah bukan guru Saman, nang salah muridnya. Kenapa jadi bapingkot lawan surban? Surban sidin bisa terpacul juga. Wa
ammal kibru adapun sombong. Bismillah. Merasa labih pada orang. Fayamna'uka minhu an tatafakkara min aina asluka wa ala ayyi halin anta wa ila ayyi syai'in tasir. Takabur itu menutup hati engkau. Minhu karenanya, karena si takabur. Anta tafakkara dan ditutupnya engkau bisa berpikir asal kejadian engkau dan keadaan yang sekarang engkau dan keadaan yang akan datang. Kalau orang takabur inya kada ingat lagi asal dirinya nang keadaan wahini nang keadaan akan datang, kada ingat lagi nya. Karena takabur ini nang mahijab nang mendinding. Napa garang asal kejadian, nang apa garang keadaan nang wahini, napa garang nang kaina awwaluka alaysa awwaluka nutfatan madhirah wa baina jambaikal adara wa masiruka jifatan qadirah. Nah, asalnya kita ini setitik air yang kada nyaman baunya, dan di antara dua lambung kita ini adalah kotoran, dan kesudahannya kita bangkai nang bebau busuk. Karena takabur kada ingat lagi asalnya setitik air tadi, wayah ini kasih tu kamari membawa tahi, akhirnya kena buruk dalam kubur. Lamun orang tak asalnya bebau, wayah ini nang dibawanya kasih tu kamari nang bebau, akhirnya bebau. Jadi artinya orang ini ngarannya anang bau. Lalu si anang bau nih bapak dah harum, napa yo? Napa rasanya orang bebau pada harum? Napa rasanya yo? Kira-kira orang nih bebau bapak dah harum, napa yo? Napa yo? Ada kelainan ngarannya orang itu. Minto aja kada waras utak, nyata-nyata sudah bebau, asalnya bebau, nang dibawa itu kemari bebau, pahabisannya bebau, lalu merasa wangi, bah sedang aja. Sedangkan kan anak kajagin bakantut, tapi orang kada tahu siapa nang bakantut di sekolahan. Ujar guru, siapa nang bakantut? Sikung kada nang mangkat tangannya. Ujar guru kantutnya bau kambang, lo mangkat ulun jar. Ujar guru kambang tahi lain jar. Jadi aja tuan guru kah ya kala hati imam Bilal, tukang baca doa, tukang tertib Fatihah, tukang tahlil, tukang baca maulud, tukang baca rawi, tukang baca kasidah, samunyaannya babau. Asalnya babau, itu kemari tahi di bawah babau juga, pahabisannya jangan manusia mati, tikus saja gin mati, babau, jangan tikus, cacak saja gin, sasak rumah baunya. Apalagi nang kanal-kanal awak ini 70 timbangan. Lalu bersombong-sombong dasar kada tahu diri juga. Nang disombongkan tu hidung,
mbahnya beceramin tuh na sombong, hidung unda mancung ja. Kada talihat nang di dalam hidung itu ingus, ngalih, ngalih banar. Mata unda galak, mbah beceramin tuh na, tapi lagi ya ibu, mata panggalak, kada malihati nang dihiganya itu tahi mata. Bujur kan? Bibir unda seksi, pulang lah. Nah, kada mencium bau muntung itu nah. Ujar orang Jawa, bau pete, muntung, bau harok. Pipi burik pulang lamun babinian talah pinagana burik sampai kursi sebulan bahasa pulang maulah karena apabila sebulan buritnya bagana mesan pulang kursi apabila berjalan burit ketinggal nyada pang burit di hadapan ya kah bahlimbah sudah najar beceramin melihat murid pinagana imung hati nah kada malihati nang di ujung murid itu nah di hadapan lawan adib di mukanya lawan di belakangnya artinya di atas lawan di bawahnya di atas murid lawan di bawah murid kada malihati tahi palat tertawa pada nang di tanah itu lah rupanya sekolah salah lihatan sama ada juga bang lah tahi tanang nyaman ada juga bang tahi lala nyaman itu kawalnya jaring tapi jaring baras lamun jaring nang menjaret nitupian sasak rumah jadi kita nilai guru kah murid kah siapa yang ada di Langgar itu bupati adakah kepala DPR ada kata kepala perikatan ada kata nang bubuhan gubernuran ada kata nang adil kira-kira ada sekota sepali di tanah kalau terlalu didatang. Nah ya kita nih ingatakan lah kita nih hakikatnya kita nih babau asalnya babau kasih tuh kemarin yang dibawa tahi itu babau limbahnya mati babau pulang jadi ngarannya kita nih guru babau lalu guru ini rasa wali rasa kutub wali mautup kalau wae umpama talahi kada ingat di diri nah sombongnya itu nang menutup akan ingatan inya bahwa inya ini adalah orang hina. Wa amal ujub wal hasadu adapun ujub lawan pahirian pahuma kedua-duanya ini khuluqan min khuluqi iblisa la'anahullahu ta'ala wa man tabi'ahu bihima maka ujub lawan mahiri dengki ini memandang bangga dengan diri dan mahiri ika orang lain maka itu dua parangai dari segala parangai iblis nang dikutuk Tuhan dan parangai orang nang mengikuti iblis itu artinya iblis ini kan kepala pemimpin banyak nang umpat lawan inya bubuhan orang nang ujub lawan orang nang pahirian fa innahu lamma a'jabathu nafsuhu istakbara wa kafara wa qala ana khairun minhu karena iblis karena di hatinya ada ujub
merasa dirinya itu hebat, lalu inya kada mau sujud lawan Nabi Adam, lalu inya kada menyukuri nikmat Allah, dan inya menyatakan akan ujub nang menimbulakan hiri, ana khairun minhu, aku lebih terdahulu daripada si Adam. Khairun maknanya terdahulu, aku terdahulu dari Adam, artinya tatuha. Nah ini bahaya juga lah. Nyawa kada tahu kan nyawa ni ading undane kakak. Karena merasa sorong ni terdahulu, lalu sombong. Padahal nang terdahulu lawan nang tadudi, kakak lawan ading keluarnya sama-sama di Gunung Garombak. Summa innahu lamma ra'a ma an'ama Allah bihi ala Adam alaihi salam ghadahu dzalik. Kemudian tatkala iblis melihat Nabi Adam dilajari Tuhan ilmu, nang iblis kada dilajari, lalu marah si iblis, artinya iri. Nah, nang tadi merasa tatuha unda pada nyawa, lalu ujuk. Nang ini lantaran inya alim sorong bunga, lalu hiri. Nah ini jadi orang nang jahil mahiri orang alim, pas untung ngarannya partai iblis syarikta. Fahasadahu alaihi, karena Nabi Adam alim, iblis kada, lalu iblis iri lawan Nabi Adam. Palam yanal illa tarda wal bu'da minallah, maka iblis nang didapat daripada ujub dan hiri dengkinya diusir dan dijauhkan dari rahmat Allah. Wa amma Adam, adapun Nabi Adam nang dihiriinya, fahasadalahu taqribu wal ijba'u wal istifa'u, maka mendapatlah Nabi Adam dihampirkan kepada Allah, dipilih oleh Allah, disucikan oleh Allah. Fafham taslam wa taghnam, maka pahamilah nang di atas tadi, niscaya engkau selamat dan untung dunia akhirat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan berataan kita selamat dunia akhirat. Ulun banyak-banyak mengharap, doakan lawan pian, doakan sarumahan ulun mudahan diampuni Allah dosa dan diselamatkan Allah dunia akhirat. Dan ulun sarumahan meminta lawan pian ampuni, maafi, ridhoakan, halalakan dunia akhirat. Terima kasih. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة، نسألك التوبة والمغفرة، نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. إلهنا أنت ربنا، تب علينا توبة نصوحا. إلهنا أنت ربنا، تب علينا توبة نصوحا. إلهنا أنت ربنا، تب علينا توبة نصوحا، وحول أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.